ngila pelong ya kajing penkut senong kenang bakan long kajing kuit kajing suba ya kasenong ya katoy berak kuat di ngiasar pela ngiasar ya kasurok ngiyak hari ki plastik ngitang ya kinyut kinyar man le sei ibu pon ni ajung benang ni man le tepli tu bayam ni oh tan jurnal kini kilong kemi kini kilong kemi ki baterai minat top bah. Tidang sedang ban penkut nadong lajong hadinang tengi sakiu sete siapa deng senong. Kilong kemi ki basmat. Hai deni deh. Ya, YouTuber. YouTuber. Kalau kuit ke senong katau, kalau kuit ke senong katau, ngilaya sar lut kini ki bentabarok kuit ki plastik ngila karno ngilaya tang ngilaya sar ya kaplau kalong rukom kawai kajing pen kare na benta bakal wan kajing seng revival jong ka presbytery rangtong presbytery te haswa ban poi kajing seng te ngi kum ka seng long kumi jong ka senong ngila don kata karai bangin penku ya ka senong bakan long kaba ikut bat kaba isuba te ngas ngoban ai kuble ya barok ki para long kemi ki baya sim benta ban penku ya ka senong ka tau bar kalong ru kanuk sana benta jong ki we ru yo le semo te ngaso tenat hadu kata-kata ban yo i ya ka senong ka tau bakan long ka ba kuit bar ka basu Untar ngelik pek. Sa siya pedang senong. Ni siya kadong lajong nila ya dap. Laka ko at sensa. Sensa. Kani kadi kabaday pedang senong. Oh kita kilong kemi kidang don ki bayu. Don ki bedang ya song thai ru. Dia bela tayam dong jong ra. Kini kilong kemi kidang ya song thai don ki bedang tres tom hang tai kidang ya don. Kenduk ko hai te semar bro benang dat hai le ko chunong thom bahai long nuk sa semar bro ba. Kani kadi hapadeng senong du. Ikiau jonga semat ha. ni guai Kidon kiwero kila ayah thaj. Te kisen rang kinang yaot do kamasin. nam im sang tai niถึงtempan nang tai tu udah tempan je tu anda orang sengai senai am kluai ji ne binjong nyare nyare kluai Laya song thaj baro ko ki para long kemi la syas iya. La song ri tengen balasit kasngi. penuh dengda pajak kinong truk yang
kan internet im je letak petir dia ambil dari suruh tuh. Ini kilong kemi kibaladap na kidong-kidong te mentahang ni ngilaya kenduk lang barok kot. Kidon kiba syatiru kiba klem yo suban yawan lang hang ni. Reda bangi ya kenduk sikrui kamut ya bun bah. Te kasnong ngiladap kajung penkut senong. Ini kong risa iba smart tam na barok kot ni kilong kemi. Majak mamsim nyung teh nyung sok. Yo dur kecas met ikat gedu merhiang bemasa. Nyung teh rosti. Gedu hau wat ku merong. Hentas ngayong ya u penlong ujong pen khot cenong. Amseng long kemi gini dah cinta adet cenan. Handai babon kemut abon bekiular je ni dai tit cenong. Ya ni bakrok iman lapong ni. Hari maktinya ni. Kani kade kadong sa thaimi ni. Pinyo i pade sa kilong kemi hang ni sa kini kindong nong thamai ni sa tengi ladem te mentang awan banpe ya kini. Oi smart soy. Dep lala iya dah. Inya jong nga ini inya jong mahe. Akin amahe. Ada terang. Tiru pendat tiru. Kila ya tristom kini kilong kemi. Kani kamadan football barim duk jong kasunong nong jeri. Inya jong mahe jong ngarang pan kuai na i. Kani kayung mania barim jong kabalang nong jeri. Mangi hang ni mensuangi lejeng seng. Dong bela arim nang gini bah. Kani kadang pedang senong. Kani bah pedang jong kasenong. Kau dia lala dah kena penerin sa video cina. Temau biar mendang ndar. Ini setang marwai sakut. Ngalat thạch bang ngalat yai pelun ya kasenong. Ngapai lah kelakut ni em. Dia. Kani kasenong barok kawing lah de penkut barok. Kani kadesya kejat senong. Kani ru kala desa jam sarjan surok kan. Kirang bentuk ya kan. Hang ni kayung mani balang nong jeri. Di kirang kidang penkrek ban senaya kadara ya kapandal. Na benta kaji ngaseng revival jong ka presbytery kadeka revival ka penungkong. Di kuble ya pi barok ki parlok ki bape ya ka channel jonga. Pat ki baya kersan yang anak kapor sakapor. Tenga ai kuble ker pangru na benta kitu ki perlok. Ki bape temai ka channel jonga. Des ngoba kersan yang ada ka like but subscribe.
ngila dep kut det barok khot ngila dep sarut ki surok ngila dep thang lut ngila karlut ki plastik ki kot te ngak ikru te oi kasinong kala ikut ba ndon syuk ki plastik ki e barok khot ngila dep kui barok kawai kasinong kathau ngila kut ngila wan ya naduk kli sinong haduk kejat sinong syatei bat syanie te las kani kadi ka khadu bangawan pek te kala long ka ba itnat sisya namar ngila dep ya barok khot te ngai kublai nam taki paralong kemi ki balai sim bentah kani ka jing ya pun kut sinong te ngai kublai ru na beta gitu kiper semoga paralok saya komen semua. Hai. Kini ki perlok jonga garo em. Kini ki bawan di jing di. Te mentangan lenyok seyeng. Kini ki la ya yubut yang. Te perlok ki baso tenat ya ka channel jonga soba saya subscribe mo nang ta pede saya comments. Hai mandi. Nomor. Nomor. Bat ki perlok garo ya di syah ni. Ini de adi titi. Pesalin. Oh, pesalin. Ini apa di kerteng pesalin. Kini kibas ya yusumak raban syongkai bat nga. Te ngilaya. Ngilamar ndep wanang te ngilaya di syasau. Ya ini bakrok iman lapong ini. Hari maktinya di